iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Napudno kiti tarigagay ko keng ka, analay. Di na kumapagduwa-duwaan. Nakasagana ka mangikasar keng ka. Nulaki di aklunam ti panagayat ko keng ka. Sir Amadeo, apay asyak. Nakurapayak. Amangan noom siya naktulaan ti pamilyam. May salaang ti anak ko. Ni Rona, adamat ng asawa na. Saan na mabalin abyangan ti pakaragsak? Panunutot pa yan na imbang, Sir Amadeo. Lumabalin, Amadeo latan tiyawag mo kanya. Nupay adayo ti baet ti tawanta. Mabainak amang berngas kada kayo. Kayat ko aliklikan ti panang namnamayo. Ananay, nukurang pa'y dagiti aramidak apamanagdag iti panagayat ko kika. Ituloy ko ngay parik na ti panagayat ko. Saan kayo apawilan? Anyway, rumabing sa una yan. Amok akasapulam ti ina na. Aywan gaya ba? Ayan ni nanang mo. Tapno, pakapakadaak mo't laang gengkuan. Nanang, agawit ka nun ni Sir Amadeo. Oh, nasingak mo tan, ti panaturog mo munda. Inakon. Ay, saan pa'y nakaturog? Agan-anad ka, iti panagmanehom. Awan ka di pa iti driver, yo? Kabalag pa'y tagmaneho? Ay, balasan ko. Itulnog mo, naging gaitirwangan. Kunak no nagsubli kayon iti kwarto yo, nanang. Saan kayo kadipay ang makaturog? Inuray ka anang itulnog kina Amadeo. Tapno, makasarita ka. Inaklon mo ka din, day alakay. Saan ko ngaynik kan iti namnama? Nariknak anapod no iti tarigagay na kanya. Kayat mo asawon? At damot panagayat mo kankwana? Kat inauna pa ngam iti siyak. Anyan tulangan ti sawan dagiti kaarupa. Oray lakayan basta baknang kunadan tao. Kasta ka diti panagkitkita yo kanyak, nanang? Ay, lading hitag no nasair ko tirik naman ako. Manipod binaybay anak ti kayan ayat ko. Sa anak pa'y anak yayan ayat. Saan mo apaidaman ti bagem? Karbangam tagragsak. Ang numabalin, saan kumamot aday dyan nga Amadeo? Anya dir aramidem dito'y salas, Mario. Kunak lang roden kan ka, asan nak murahin ba'y? Rona, saan na kumamatapawilan? Naglagi pa mag-asawa ta. Anya kaya ti problemam? Bay anak latay ti kayat kong aramiden. Nasurugan na makatawan ngagdandan nata. Ang amawang pa'y anak ta. Sa anak pa'y nakasagana nga ganak. Diya kaya ta madadal ti pinta sa pigurak. No pa'y mo ka saan nakakabalan nga isukat? Napudno ta iti tunggal may sarona. Talaga? Ay, kung namat na nagpaypayso niya. Bueno, kinayat na. Taamom anatalgan ti kasasaan mo iti den na. Namin ano natin nagibasit mo ti kinakurapay ko. Kat saan ka di apod no dayta, Mario? Nasakit adan kan. Ngam ambisyoso ka. Itala ama amiris ko. Dahil ka diti subad ti kinambisyoso. Oh, apay di ka makatimat. Saan ka di apod no ti kinuna, Mario? Numabalin, diya kaya't nga addasan ta apag kinaawatan. Sika, tinangirugruki. Nagumanat ka amadan iti anak, well, nawaya ka sumapol iti anakam. Anya? Ngam ko daw ka? Siguraduam asaan ko maduktalan. Tano maduktalak. Pagtalawin ka. Kita man, no niya ti pagtungpalan ti biyak mo? Aging gaita.
Saan pa'y nagmaumaw ti Sam dito'y pusok? Ngam, apay alaglagi pagpailaan. Insukat na kiti sa bali. Gapo iti kinaambisyoso na. Nadaduma, mapampanunot ko ang balsan. Ngam, makonsensya amang gundaway ka ni Amadeo. Mariknak ti kinadunguna kanyak. Tunggal awisan na ngagpasyar. Nagtaknang. Sana kas kadagiti na duma di tababaknang. Nalakala ko mga ayatag. Nubulusak ti pusok nga agayat man. Rona, di mo ibaga akasangsangpat mo pala. Ay na, di ka matlagnakap. Kaslaawan ti asawa. Kalkalpas may nagsinungbat ka ni Mario. Day tapay lang ti bagayo mat kanya. Anyaya man na, titi yun na kinaawatan. Saan nyo napakibiyangan day tapapa? Kat na kayo, nagapon nyo. Ay, Rona. Pudnon sakit titi may dandanon kanya. Nga anda ka nung ar-arman nyo, papa. Mapanunod nyo ka di pa hindi mga asawa? Saan mo amay paay ti pakaragsaka? Ita ka di pa, papa? Ti kwartayo langan ti kamatinda. Ano mga asawa kayo pa lang? Kadipay anak kasukat, anale. Addan ni Amadeo nga agur-uray itiruar. Apag iso analpasak anak kasukat itay nangagkuti ungor ti kotse na nanang. Talaga anak pasnak ti panagrayo na kang ka. No, ang mga no inaklon mo pa yan. Jack pa'y nakaikadang nanang. Sige, mapanakon. Kababain mat ka ni Amadeo nga agur-uray. Anali, nagpintas ka na. Irong, ilukat mo, tiri daw, tikot. Dapat gaya man driver mo. Nabayagan na driver ko ni Irong. Nagbakasyon iti nabayag iti lugar ta. Oh, sige, umay ka. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Uray sa anak ko mga minan asinukon. Siyak pa'y ama kasi nga iti trabahom. Anya ka na yan, ali. Awan ti problema iti dayta. Tasyak ti aking kukwa iti kumpanya. Bayanak ko ba ang mga iparik na itinapudno ang panagayat ko king ka. Irong, idagasta pa lang ni Anali di pangpanggadan na. Sakbay ang mapantay ti hotel ang nagdagusan dagiti negosyante a kamiting ko. Dapay gaya meeting mo? Alas 10 ti meeting. Nasapa pa. Irong. Aganad ka lang at ipanagmanehom. Dungdungwak lang unay ni Anal Katjak kayat nga addatak sa mapasama kay kuwan. Dandanin na alas 10 nga mawan ka pa dito opisina. Saan ka kadi pa ano kabangon? Kadigdigos ko. Yung sana ka umay dito opisina. Apay, saan ka di ang nagsaritaan tan at ipwestok iti katsikan di ang trabaho? Sikan di mang trabaho, kunak ko man. Kagpapanam nga ron. Ada papanan mi kadagiti kagayem ko. Anyan to nga oras sa makasangpat ka. Diyak man magustuhan na dapat nagdamag mo. Awan bibiyang mo? Rona. Nasakit ti pa nagsasaom kanyak. Kasla saan na nga ikabkabilangan nga asawa. Okay, agasawa ta. Ngam saan nag-amapawilan, iti kayat kong aramitan. Sige nga Roden. Ituloy kong tiyag trabaho. Awan pa ni Papa. Tanakipagkita ka dagiti negosyante nga aggapo ija Manila. Papa, simbangpat kayo gaya man. Kunak man wag malamalam kayo ang makimiting. Kalpasan ti panagsasarita be. Imaya ko niti opisina. Anta kanu kamakamanda a konferensya di Manila. Kita man lang agpay sa tinegosyante. Kanayon da ama kumikon.
Kasla sanda mabambanog. Pudno da ita. Kasta no kwarta ti pagsasaritaan. Ay wad gayam. Ni Rona. Ada ka na pananda ka dagiti gagayam na papa. Ay na, kasjilatan ti asawa. Awan mo't lati pagbalbaliwan na. Kasla awan asawa na. Kagura namat ni dilawag. Iso abay bayaklatan. Wan gayam papa. Ada iti lamisaan nyo dagiti pirmaan nyo. Nagmalmalo man nakasango ka iti computer ay opisina. Sa ita, laptop pa'y laang ti sangsang mom dito yung salas. Pangururayak ka ni Rona, papa. Uminom ka. Jack uminom iti arak, papa. Nasingpet ka talaga. Hidinto at asawam. Kanya ti oras. Saan pa si magpay? Ang mga no nagkasino damanen kadagiti kabarkada na. Dahil tatin Jack mo, papa. No pagdamagak. Kasnakon-nakon. Kaguranak. Mario, sa paam ti sumrag iti opisina inton began. Sigurado, amala daw ton ang makareig. Sige, papa. No makatorturog ka, sige, sumrag ka niti kwartoyo. Sa akong ti manguray ka ni Ron. Ay na, rabi imanan ang nakaawit ti kalma. Nakairing ka maggaya pa. Di ka nauray si Mang Patidirabe. Makaturog ak launay ito. Kasano, pasado alauna ni di nakasangpet ang papa. Ni manong irong tinangilukat itiruangan. Naridam ni Irong. Uray mat na kayo, papa. Napuyatan kayo mat siguro. Nga, saan na makapagulbod kanyak ni manong irong? Kalagagayam nga dararman nyo. Saan mo napaka-problemaan na ita? Apay kit din na saan, papa? Laklakayan kayon. Mapanunod ti pay lang ti mga asawa. Kapaala kabiyagan. Rona aya. Apay asaan kamot laagan nga agpaling. Papa, nagipulong kada kayo ni Marionya. Saan mo akagura ti asawam? Awan ti makaipawil iti kayat kong aramidan, papa. Ito gaw tapay langan ali. Tani, nabannog akon iti panagpasyarta dito'y parke. Intamang rabi kalpasan ang makainanata. Nadlaw ko akabayatan ti panaglawlawlaw tayo ti parke. Naunag ti pampanunutam. Ni Rona ka anak ko. Saan ko ang may turungan? Kasi ti asawa na. Di nakikabkabilangan. Sa bali mati problema dagiti babaknang. Di mon panunutan na ita. Napatpatag kapag saritaan ta, ti may pamunggap ka na ta. Amadeo, Kanalay, gapo ka de, tanataang anak ko. Ibagak man ay, napudnuak iti tarig agay ko king ka. adalhang pagbutngak no aklunan ka. Di na kumapagduatuan. Kaya't nakadi asawon tayo ta. Nga aklo na mo ti panagayat ko. Nabayagan na tiningiting ko na imbag tiriknak, Amadeo. Amok anapudno ka kadagiti amin nga ibagbagam kanya. Nasursuro kamatan nga ayatan. Agyaman naglaunay, anali. Nakaragrag sa ka. Saan pa ko man abay-bayagan na ito ay? Anya ti kayat mo asawan. Lumabalin la kuma. Agkasarta at ako saan. Anya? Saan ka diyan nasampa unay? Nataangan akon. Ikarik. Agbalinak to anay bag nga asawa. Kinalaat nak. Awan pa iti panunot ko dahi ta abanag. Kasla nadaras unay dagiti pasamak. Ngamusan ka adagdagan. Ikang ka itinananay apanawag. Awan mo't yatan ti makunam kanyak, Mario. Sana ka rimuar.
Madukutanak nga unter aramidak. Uray ta dandanin makaluto dagiti katulong. Sumrek tanto ni ti kwarto ta. Diyak magustuhan ti pampanunutan. Rona, no addan anak ta, naragragsakton ti panagden nata. Kung nagtupay ka. Ha! Saan ka nagbidot? Iti atap ko. Amok ti pampanunutan nga aramidan. Ngam, ha! Manjak Mario. Uray agan ano ka. Kat ni Papa, among ka di? Ipaspas nagnagayam ti agar-aram. Laklakayan lang arudan. Anyamat tinday tang ibagbagam kay di papa. Ita ka di pa'y ama panunot na ti mga asawa manan? Ha, numaamwak laang no asino ter arman na. Agalwad kanyak. Amok, kwarta lang ti kamatin day jay ka ni Papa. Diyak kaya tagilimad kada kayo, nanang. Inaklon kun ti panagayat ni Amadeo. Maragsakan nagtagayat ka man anak ko. Kalpasan ti panagladingit mo ide. Diyakon kaya't apanunutan day ta. Ngam ti problemak, kayatan ni Amadeo ngagkasar kami adagos. Maawatak ni Amadeo. Nataangan. Apay apabayagan na pailaang ti panagayan ayat yo. Ang sa anak pa'y anak kasagana. Amumat nga ta asak bay nga inaklon mo ti panagayat ni Amadeo. Dayta ti pagtungpalan nyo. Rumbang lang amaragsakan ka. Ta kaya tasawan asaan nakapaglukwalukwan. Nasigpat ni Amadeo, nanang. Saan akas kadagiti daddo maababak nang? Sa nataanganan. Ita kadipay ti panagloko na. Inikak iti panawon na amang panunot iti dayta adjaya na. Adda na isang sangayan ang napasama. Iti dayto abigat, Rona. Naimbag, tanapanunot mo ti imay iti opisina. Tapnawan ti makunayo kanyak, Papa. Ngam, saan nga ta? Anda sa bali pakaragsakan nyo? Talaga naganay gaylatan ni papa. Ngam sa bali ti madlaw ko kani Papa. Napasungbat yun sa amat ta. Ti sapsabungan nyo, Papa. Nagsarang-sangan ti katawa yo papa. Mabali na yung amuyo kanyak no asino day jay takilatis. Ha, Papa? Ang mga no tilang kinabak ng iyo, ti kamkamatan na. Intugaw ko lang ita nasakitan dagiti saka kamagmag na. Jak na puutan, nakadayo ka matgayaman. Nakita kami dagiti gagayam ko. Nagawis na pa'y kiti, amapan kami ti bar. Kat agdiretso kami to iti kasino. Dito yun, ma'am, sir. No kasta. Ay, dito yun, madam, sir. Pudno ti atap di papa nasumok mo ti agkasino. Di mo ibaga, pakibya nga mananday ta, ha? Kakayasuna, nagkuyog ta. May kakiti. Ada kayat ko agatangan. Sa tatlo mapanmangan. Siya kung timang bagkat ka dagito ginatgatang mo. Oh, natagsin gaya. Nadagsan na talaga. Parta ka man niya gargaraw. Apay, saan ka pa mabisit? Numabisin ka, di mapantamangan. Ay, madam apay. Adapay kayat ko agatangan. Ay, makapabwisit ka man nakakuyog. Nagatapon ni Rona nga adan asawa. Ikuyog kay Jibalay kalpasan ti pananganta. Tapno makapagamamu kayo kini Rona. Ngam, sa anak pa'y ngay manugod. Kaya't ko lang nga makapagamamu kayo. Mario, aday dyan ni Papa. Umasilig tayo yan dahi tayo babae. Di kinuyog tayo siya, babae. Papa, kung nagtupay ka at nga pagmamauyungan nyo, kat dahi ito yung ambisyosa, mayat-mat. Rona, saan kuma ana sa brak ti panagsaom kini anali? Itapay lang agkita kayo. Wala, iyay ito lang ang balay, ti pagsaritaan ta. Nagasat ka, si kababae. No saan lang ato ti tao dito eh. Hatyak na amon. Mario, iyawid mo ni Rona. Umay kang Rona. Sana masapon nga gamang ti imak, Mario. Ha? Agawit tan. Napukaw ang tiganas ko amangan dito eh. Sige, mapantang Roden. Ay, pasensya ka lang kumananali. Ituloy tan tibaga. Wendo, kayat mo apabalkot talaan dagitoy. Tayjay balayo nga ituloy ta tibaga. Amangan or-orayan na tati anak mo ijabalayo. Adantun sa bali agon taway. Apa nang ipasyar ko ken kay Jibalay. Saan ga ita?
kasaritak tupay ni Rona. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpupok ni Rona iti kwarto may kalpasan na nakasangpat kami. Saan na kayat alokatan ti rito? Anyalakad ti panakirandananan. Daknam namaan ani analigayam ti kaayan ayat ni Papa. Naglaw ko, nakigtot akas kanyak. Nabayagan na saan kami nagkita. Kat awan na pulusan ti damag ko kankwana. Iti kas jay paya sitwasyon. Talaga ka di, adi mo maimas pa iti pangan. Gapu ka di, iti panang pabain ni Rona keng ka. Kung nagtupay lang kami idi, nga da problema iti relasyon ta. Anya, ti kayat po asawa. Makababawi ka. No kaano pa'y akayat kan nga ikasal. Saan ka kumangagdardarasudo sa Amadeo? Panunutam ana imbag ti amin. Panghas imhan alay. Saan ka kumangagbabawi? Saan ani Rona ti makatubang kadata? Mabalin ka di. Sa balin tulangan agundaway ti panagsarita ta. O sige. No dahi ti kayat mo. Ang mga nuroray na ko ni Rona. Kasaritak ana imbag ti anak ko. Ikariking ka. Ornusak da ito'y apari ko. Wanak man no nakaturog ka, Rona. Impasabat itay ni Mario akalpasan ang nakasangpat ka. Nagpupuka ka no adagos iti kwarto. Inurmuray kayo ang makasangpat, Papa. Apay asan yung maingkuyog dahi dya babay? Tapnoan niya. Saan ada ito iti umno agundaw? Masapul ngagsarita tapay. Ambisyoso dahi dya, Papa. Ah, tanangat nga to pa yung tibosis mo ngam iti siyak nga ama. Papasulin na ka di? Da kayo tigar aramit iti problema. Di na ko mababalawan no kayat ko pa iti mga sawa. Saan mo amay pa ay iti pakaragsakan? Papa, isang put mo nga ro dito dahi dya babay, takayat ko akasarita. Nadlaw ko, anak kasindi pa lang ti silaw dito'y kwartong anale. Agsagsangit ka. Lumabalin lang ko mga ibabawik ti panakirelasyon ko kani Amadeo. Ita pa eh. Napilitan ka kadilaang anak kirelasyon kina Amadeo? Napampanunutan niyo nga ambisyosa ak. Nagpindot kayo. Adayo, panunutik day ta anak ko. Ang anya ka iti problema. Saan ang malagaanan tiriknak? No saan ko nga ibaga kada kayo da ito, inanang? Nagkita kami ka ni Mario. Anali, saan ko amawatan anak ko? Anya, ti pa kay naigan ni Mario? Kaputa ni Mario, asawa ni Rona nga anak ni Amadeo. Anya? Si Kamat, apay asaririn ka pailan, Mario. Hoy, dahito itibagakan ka. Saan ka ang makibiyang kada kami ni Papa? Rona, natangsit ka lang unay kanyak. Kasla sa anak nga ikabkabilangan nga asawa. Apay? Anya respeto ti kayat mo nga ipaay ko kan ka? Nakurapayak laeng. Ha? Matlagayam? Amumot? Awan na ka din tinatalinaya panagdanata. Rabrabi eh. Ngam agsinsin mong ba't tapailaan. No, apay nga minasiririin ka pailaan? Di ka pailakad na turog? Laklakayanan ni Papa. Iso deta ti problema. Nganya ka ti simsibro kiti utak na. Saan ka makaturog no di mo pasimbengan ti panunot mo? Tanya ti kayat mo asawa ni ti Dayta Mario. Hoy, sanak pa'y ngagmauyong. Sa bali tinagawa mi timbagak. Sige, ikarigatak ti maturag. Masapak pa yung bigat. No saan ka makaturog, apo kanyak? Umalatiw ka di tabangir a kwarto. Mangalak man lang iti arak to minumak. Barang makaturog akon. Saan ang nagiti agkakasakit a balikas ni Rona? Di pa kariribukak. Hindi ka ni Mario.
Anya da ito yan. No nasapsapak la kumana amuan. Tsak la kuman inaklon ti panagayat ni Amadeo. Tsak kayat apanunutan na akayat ko ang balsan. Nasakit ti panang baybay anak kanyak. Linipat kon tinapalabas mi. Kasanulaangan na maamuan darona kan Amadeo ti amin. Pasapol nga ikarigata kon ti makaturog. Amangan no agkakapsutak to asumrag iti trabahok no mapuyata na. Itay nadlaw ko ang nakariing kaan, intimplaan kan iti kapaem. Nasaya ata nakaturog kamatlaan. Inkarigatak tinaturog nanang. Tsak kayat nga agkakapsutak asumrag iti trabahok. Sapay ko ma, nalawlawagan ti panunot mo. Nanang, saan tayo napagsaritaan pa'y dayta? Tsak kayat may ramraman ti trabahok. Nasaya at dayta ka panunutam anak ko. Masapul nga agbalin ka anatibkar. Idi pa'y anagbalinak anatibkar. Naulimag ko man tibiyag ko. Sige, mamigata ko na. Naladawak anak kariing. Ngam ikarigatak ti masapa ang makastrak iti trabaho. Pasensyakan, no di ka nasukon tapno itulod ka, iti pangpanggata. Awanan yaman na. Ado gamin tinapatag nga si kaswag diti opisina. Madama ko niya trabaho. Okay, sige. Ang mga numakasi nga. Akita tanto nintong mara. Sukunan ka. Okay, bye, Anali. Talaga matan niya, Papa? Ado, ti sangwa matrabaho, ngam inununang pailaan ti makisarita ti dadya babay. Ay, sige. Agtrabaho ako. Papa, kayat ko makasarita dadya babay. Saan yun nga orayan na matuntunak ti pagnanaydan na? Agdang mo pailaan datar aramidem, Mario. Ada ibagakkan ka? Anya da Jarona? Ada papanan mi ka dagiti kabarkadak? Saan ko asupyatan no niya ti kayat mong aramidan? Kapag iso ti plano ka. Masapit ang makasaritak niya. Yamanam, tagpakadagpay ka. Ngam, sana ka marabihan nga gawid. No kumadan anak ta. Mabarin na ka kuman. Anak manan, ti bagbagam kanyak. Masungunak laang. Madama pa'y ti trabaho, kasta ti bagbagam. Panawan ka man laangan. Tima naman. Awan mas no pa nagsarita ming agasawa. Nabayagan dahil dinaudi ayaay ko dito balayda. Adda iliw amariknak. Anya ti kayat asawan da ito eh. Malagip ko pa dahil di panagluan ni Anali. Gapo iti panangisinak yan ko na. Sino da ka de? Maria? Naimbaga malamiyo na. Kumusta ka yan? Ay, awan pa'y nagbaliwan ti panagbiag mi. Nakurapay kami pailaan. Naimbag, tanagunod mo ti arapaap mo. Nanamunda. Amo ko, ti panagkita yung kinianan eh. Anya ti kadam? Kayat ko kumakasarita, nana. Tabnoan niya pailaan. Saan pa ya si mangpad ni Anale? Hada ka di pa'y kayat mo nga ibaga? Pinanawak ngamin, tilot-lutwag. Dandanitan makadano ni Jibalay. Gumapay ang pinasabdang mo tilugan. Amadeo, amok asaan apabor ni Rona iti relasyon ta. Ang mga nod-adalang apasakitan nak. Di ka matalaga. Kinasarita ko na naimbag ni Rona. Ay ayaton ka unay. Kat nakasagana ang mangilaban iti ayan-ayat na. Usto na naling. Di ka nagsagi. Nagrigat-lakat nga minan tinakurapay. May ruruman. Kunak panan. Saan ko nga ipalupos nga atamang ruruman king ka.
Saan ka ngagbutang ang makisango kini Rona? Saan ngagtal na ti anak ko aging gaiti saan na ka ang makasarita? Laglagi po daytoy. Anak ko laang ni Rona. Saan na ang masupyat ti kayat ko nga aramin? Ada ko mapay papanan mi kadagiti kabarkadak, papa. Ngam napat patag makasangok na ito ang babae. Anali tinagan ko. Nanumulang ti panagbiag mi. Ngam, kidawak ti sang kabasit a respeto mo kanina. Natangsit ka mata sumumbatan niya. Sika, tinatangsit. Nagpakumpa pa ang makisarsarita ni Ana liking ka. Jack, mas naawan nga isakit mo dayta babae, papa. Ngam napat patag ka di pa'y dayta ngam siyak nga anak yun. Ang mga nobalin na kami pa'y lang apanawan. Saan kayo apanawa? Ang mga noan niya ti aramidam kini Ana li. Anyaman ti kayat yung ay baga kanyak. Nakasagana ak adumngag. Ngam iyon una kong tiagsaw. Tiningiting ko na imbag tiriknak. Sakbay nga inaklon ko ni Amadeo. Oray na taanganan. Ngam, baknang. Saan ka di? Nataanganan ngam baknang. Nagbidot kay ti panangipapan. Pudno ang nanumula ang ti panagbiag mi. Ngam, simple lang ang ti arapaap ko. Sakbay nga alta nga insultom ni Ana li. Ibagak king ka, Rona. Saan mo ang masupyat ti ayan-ayak na? Si kamot alalaki. Apay nga itakalang, ha? Naggapgapwam? Wan gayam. Naibagakan kay din. San ka di? Uray taadong ti kwartam. Uray manupay mo't ababa iti kayat mo asikugan. Mabalin. Rona, Ngam ulitak, ha? Kuidaw ka. Siguraduam asaan ka amaduktalan. nabayagan na Jack si Marong Karja Balay. Well, siguraduam laan ko nakmanan nga husto aming ibagbagam kanya. Tanong maduktalak kaluklukwan nak. Alipliputan nak. Makambo ka. Rona, maragsa ka nakpailaeng. Tauray kasta ti panagsarasaritam ganyak. Gaputaan mong tiag selos. Ay ayatin ka pailaeng. Anya ko mga rod kat asawa ka mo. Kaya't ko lang ang naragsak ti panagdanata. Basta saan mo lakit niya pakibyangan dagiter aramidak. Napintas tilangan-langan ta. Ngam, saan mo man asang kaulit kanyak ti maipanggap iti anak? Kasla na dagsantirik na masing mangpad, anali. Hanya kadimanan tinapasamak. Intugot nak ni Amadeo ijabalayda. Kas jay gayam ti kinatangsit ni Rona. Anang isukatan ni Mario kanyak. Nasakit ka di pala ang tinakam mo. Nanang, amamudak. Si Tutoradak anak isarita ka ni Rona. Aywan gayam. Imay dito ni Mario. Anya? Kaya't nakakano akasarita. Tapno anya pailaang. Sana dagi jay at tao ti pakarikutan tananang. Intakit di manganan. Anya pailaang ti ibaga ni Mario kanyak. Kalpasan ti panang baybay ana kanyak. May turad na pailaang ti agparang kanyak. Ngam no kas pangarigan tao manugot ak amakikasar ka ni Amadeo. Sana maliklikan ti kanayon minto a panagkita. Sangwak ni Mario. Naskan amalawlawagan no apay akayat nakpailaang asingaan. No pampanunutom nga dapay lang panagayat ko kan ka Mario. Gaputa siya kung tinangi pamuspusan tapno makapagsarita ta. Nagbidot ka. Anali, Jack naman ngagkita tapay. Itikas diya pa sitwasyon. Anya di kayat mo asawan. Pampanunutam agaputa baknang ni Amadeo. Sa anak akasken kang ambisyoso. Aklunek, ambisyoso ak. Ba nagapagbabawiak. Gaputasan anaragsak ti panagdinayo ka ni Rona? Awan gayam ti serbiti kinabaknan. No saan mat ana urnos ti panagdanayo nga agasawa. Ayat pailaan ti kapatgan, Mario. Saan ka kuman ngagpalpalikaw? Anya at talaga ti panggap mo, takayat nak amakasarita.
Nakapanaw ka kanon, itay sukunan ka kuma, iti pangpanggadam, anay. Amadeo, pasensya ka lang kuman iti panangururay mo. Adapay ngamin na panak. Ipalagip ko manan ti jayak keng ka. Lakaya ko, kaya't ko nga agkasartan. Saan tanto nga ta problema ni Rona? Ibagak manan keng ka. Anak ko laang ni Rona. Jak ipalupos nga iruruman na ka. Iso nga umanugot ka kumaan. Sige, umanugot akon, makikasarkan ka. Anali. Agyaman naglaunay. Ikarig, saan kanto nga agbabawi? Saan laang agapo ta ipaayan ka itinanam ay apyag? No di kat, naragsak kanto iti dinak tay ayatan ka unay. Dayta ti kapatgan kanyak, Amadeo. Masapulan ti kwarta. Ngam ti ragsak nga ipaay tinapudno a panagayat. Saan a magatadan? Putno dayta, saan ato ba ang ti kinalakay kon? Tapno saan tangag balin anaragsak? Wan, amok. Mariknak no kasano ti panagayat mo kanyak, Amadeo. Ipakaamuta ka din kininanang mo, ngay manugot kan nga agkasarta. Tapno matulagan ti amin. No mabalin, saan ko mapailaang nga ita? Kasaritak pailaang ni Nanang. Magagaranak ngamin laulayan. Ti pampanunutak ni Rona. Kunagmatan keng ka. Anak ko laang ni Rona. Saan nga iso ti tubang? Saan na may baay ti pakaragsakan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uray di mo ibaga kanyak. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Amadeo. Sigurado ka kade iti pangedeng mo? Ay ayatat ni Amadeo, Nanang. Nasaysaya at nakaskan kwa na anataangan ti pakikasarak. Sigurado ang mapagtalkan. Naimatangak matkit de no kasano ti kinasayaat na anale. Ngam no napudno ka iti panangipatid mo kenkwana. Awan ko mati ilimod mo kenkwana. May panggap ka di iti napalabas mi ka ni Mario ti kayat yu asawan, Nanang. Panakunak, saan na nanaskan? Ngam kasano no inton maamuan na ti amin. Saan to nga ta makagura? At daita ti mangrakrak iti relasyon niya. Ang mga no ad-ad ariribok ti parnuhayan na. No maamuan da ti relasyon mi idi ka ni Mario. Ad-ad danton akagura na. Sana ko na mas daaw ni manugot ni Anali ang makikasar kada kayo, Papa. Ha? Ambisyosa di loka? Rona, Oh! Apay na pamulagat ka, Mario? Napasagidan ka? Ha, pudnungat saan ka di? Saan kumamot akasta ti kinasabrak ti panagsasaom iti asawa? tinasaya at Papa, panawan kayo pala ang kanya Rona. Kita di mo lang nagawidan tingiwat mo. Kasla saan na napatagking ka, tirik na ni Mario. Awan ka di, ti patag ti asawa. Papa, saan ada kami kini Mario ti problema? No di kat dayjay a babae. Saan mo ang mapawilan ti kayat kong kaarabitan? Ngam saan kayo kadi ang mabain, Papa? Laklakayan kayon. Awan tilin na kayan ken ayat. Saan mo kadi akayat ang mapadasak pa iti agraksa? Ang mga makabukalag pa iti adeng. Anya? Uri na sunggar dagiti dot-dot ko iti daytang ng bagayo. Saan niya mga ipalpalagip kanyak ti may panggap iti anak? Saan ko man narumbang nga kasaritak pa'y ni Mario? Nasakit ti naramid na kanyak. Ngam, nakailiw-liwag akon. Kaya't ko nga aguli magtibiyag mi amin. Anali, nabayag ka din nga gururay? Nabiitak pa'y adimtang dito'y nagtulagan ta. Saan ko man narumbang nga agkita ta? Ngam napatag ti panagsarita ta. No mo ka natulag gaya man ti kasaryo ken ni Papa. Kita man lang tigasat.
Dahil ti kayat ko nga ibagakan ka. Tapno saan to ang mariribok ti biyag tayo. Agbalin ko malangan apalimad ti napalabas ta. Maawat ti kayat mo asawen. Nagasat ka. Amo ka naragsak kan to iti dan na ni Papa. Nalpasan na nakapagsarita kami ka ni Mario nanang. Para iti panagulimag mi amin. Lipatan min amamin pinsan tinapalabas mi. Kat saan to amay butaktak day tapalimad. Saan nga taan na saysayaan no ibagamit lang ka ni Amadeo? Amang ano kagura na kantaon? Amang ano saanan amatuloy ti kasarmi nanang. Gapo ka ni Rona. Saan nyo ka di amaawatan ti kayat ko asawan? Ngam talaga ka day, nga iayatam ni Amadeo. Saan ako man amakikasargan ko na no saan ko nga iayatan. Diyo ko mapanunutan akayat ko lang nga balsan ni Mario. Sikat ti makaam mo, anale. Nabayagan day di pa nagsinami ka ni Mario nanang. Awanan ti amok no anya tinapaspasamak iti biyag na. No day tatinam na maam apakaragsakam, saan ka pawilan? Agyang manaklaunay nanang. Karbagam ti agragsakan ako. Masapul takatakunay-nay mo, tapno adda ka binulig mo. Saan ka ki di nga agmay-may salatan nga agbibiyang? Gapo, tanay pakada ni Anali, ti plano mi ngagkasar. Kat saan ka sumupyat punta, matulag nga rudan ti kasar. Itapay laang Amadeo, italagkukin ka ni Anali. Ikarig da ita, munta. Uray saan ang nagarbuon ay ti panagkasarta. Tinapatag kanya, ti awatan ta ang matrimonyo. Maminsan laang ngagkasar ka. Iso ano anya ti kayat mo, iso ti masuro. Agyaman ak numawatan na. No saan mo't laang anagarbo ti kasarta. Saan ta nga rudan abay-bayag ay. Makanay mo't nga tanti makabulan a panagsaga ta. Adalakit di lisensya at ang agkasar. Tuwata mo't latan ti agtultulag. Iraman ta ko maninanag mo. Awan ka nyaman na. Dumdungagat laang. Da kayon ti makamong agtulag. Tinapatag kanya. Tinapintas a pagtungpalan ti anak ko. Uray gagangay laang na seremonya Amadeo. Tinapatag kanya. Tinaragsak a panagden nata. Natulagan ti panagkasarbe kini Anali. Ug yan may ngay pagnada kiti masapul nga isagana me inton agkasar kami. Si Kantupay lang ti makamo iti opisina, Mario. Sige, Papa. Talaga saan na maigawid ti panagkasarda? Talaga gaya may kasaryo day ang babae, Papa? Rona aya. Kunak man nalpastan ang nagsalita. Agden na kayo kumalatan. Ang panas ka na ikasaryo pa ilaang. Ang mga nagsina kay tumatlaan. Isublik day taking ka ngayong bagam. Iti bakit kitak adiyo panagkindaawatan kini Mario. Agpaot nga ta, ti panagdinlayo. Papa, Sorry, Mario. No nasain ko tirik na. Saan ko ngayong kagara? Ay, makamukay man langan. Unak no saan ang nagarbo ti panagkasarta. Maminsan mat lang isuot ko ti trahe di boda. Diyak kaya't asinsinan ti panagkasarta. Gagangay a seremonya. May anak kumamat iti kayat ko nga aramitan. Sikat ti makaam mo. Anyagayam ti ko na ni Rona. Tipon panunutan da ita. Ewan kaya, kumay Kantupay lang iti balay tapno. Maya sa nagmotirik na iti anak ko. Ito yan ti kunkunak. Sana maliklikat ti panagsingat mi ka ni Mario. Manganta pa'y laeng sakbay nga ituloy ta at nagiti daduma nga si kasunta. Bueno, kayat mo ti agin anak. Rimuarta matlaangan. Eso nga ituloy tan. Kayat ko ang mabaybayag mat ti panaglangan ta. Di mawas kami ti balay da Amadeo nanang.
Ngam saan mi anauray ni Rona. Iso nga intulod na kon. Ket ni Mario anak ko. Inawagan itay ni Amadeo. Tadinamag na no sa dinuti na panan ni Rona. Kadwa na ka naman ang dagiti barkada na. Kat ni Mat Mario, adapay lang iti opisina. Ang mga nukayat namot aliklikan ti panagkita yaw. Jakla mo na nang. Ngam, nalpasan na nagsarita kami. Na, kasanunto nga tanton agkabalay kayo. Awan ti makita ka problema iti dayta nanang. Agpada kami ton anasawaan. Kat lipaten min tinapalabas mi. Madaman ti seremonya ti kasar. Jak maawatan tirik na kita kit-kitahag ni Anali. Nakapimpintas. Nagasat ni Papa. Sinayang ko ni Anali. Yung basol ko. Daitakit gapo iti kinaambisyoso. Ay, mapwisit ang. Ibang, tagagangay lang ti seremonya ti kasar. Ay, malpas ko maadagosan. Ne, Anali. Ti maliw pa dagiti nakangag iti panagtanabutob mo. Awan bibiyang da. Raumam ko man ni Papa. Dahito ti karagsakan apasat ti panagbiag na. Agpada kayong ambisyoso iti dayta ang babae. Ha, kasamulangan. Noam mo kuman ni Rona tinapalabas mi kini Anali. Uray po utom ti kunak, Mario. Saan nga paot ti panagdanada? Saan pa'y ang nagmaumaw ti kinaragsag ko, Anali? Kasla immo bigak iti panagregna. Napanagnakak asak ti immo na alalaki iti biyak mo. Amadeo, adamat kayan ayat ko idi. Ngam inkarik nga isagot ko ti dayaw ko iti lalaki apakikasarak. Katsak dayta. Ikariking ka. Saan kanto nga agpapaway iti panakikasamukan. Sapay la ko ma. Saan kanto nga agbalbaliw? Nataangan akon. Najakto pa'y nagloko iti natay iti asawak akaubumigak pa'y. Itaki din. Apay ngamin nga italaang anapanunot mo ti mga asawa manan. Impastag ko ti nagnegosyo. Yan, awan iti panunot ko idin ang mga asawa pa'y. Aging ka iti namam mo ka. Anya tinakitam kanyak, Amadeo. Diyak mo, tayo din damo ang makita ka. Nariknak nga agayata kon king ka. Kaya sana ka nagbitot. Nasingpat ka. Day talang ti mabalin ko nga ipagpanakal. Tanano mo lang ti panagbiag mi. Sige, maturog tal. Ewan kaya, agikat ka niti trabaho. Takabayatan nga awan pa'y anak ta. Tumulong ka di opisina. No day ti kayat mo. Di, sige. Kinapato na. Awan nga min tinamnama kinero na. Awan tinapatagking ko na no saan adagiti bisyo na. Kasla awan asawa na no agpampanunod. Di mawatak lang iti bakasyon ko iti trabaho. Ngam, ag-resign akton. Naimbag, tanapanunot mo din ang sarungkar kanyak, Anali. Mabainak ngamin nga umay iti balay da Amadeo. No kaano lang day di pa nagkasarmi ka ni Amadeo. Mailiw kayon samat una yan kanyak. Takasano, agmay-may siya ka nga anak ko. Kinapudno na. Da kayo ti pinampanunot ko, nanang. Sa anak apakadanagan, anak. Ayun kaya, kumusta mo ti panagdinayo kina Amadeo? Naragsak kami. Kat, day arona. Saan kami unay ngakit kita? Rabiing haminan no sumangpat. Kami adi mo kinakuyog ni Amadeo ang nagpasyar. Amo na matla nga umay ka ditoy. Sana ko na nagpakadakan kwa na, nanang. Itay nagapuak ija pagtrabahuak ang nagipasa iti resignation letter. Napanunot ko ti umay dito'y balay. Dahil siguro tinararap pa mo niya. Gapoy ti panangasawa ni papakan ka, naikan ka iti nga ato posisyon iti kumpanya. Rona? Saan ka diapod no ti kinunak? Rona,
Saan ko maara sa brak, ti panakisaritam kinianal eh. Masurunak, papa. Inikanyo kit din iti nangato posisyon iti kumpanya. Tadi ka mat makatulong. Insukatyo ni Ana iti posisyon ko? Naglaingan? Adan sa mana na makagura ni Rona kanya. Anali, pasensya amla ko man ti anak ko. Agpakumbaba ka laag. Di mo tutupan. Ay, Amadeo, nagsapa ka na nakadigos. Anya ka dito orasan. Pasado alas 6 pa lang iti bigat. Ija ito hotel nga breakfastan. Uray, madamdama ka na bumangon. Kasla kakapsutak. Maulawag ka bumangon. Ayun kayam, agkuyog kayon kini Mario asumrag iti opisina. Anya? Naimbaglagan, tataka akatulungan medyo opisina. Ay na, talaga nga awan, tinamdamak kini Rona. Numangag na kay tidayta nga imbagam. Ang mga numakagura manan ni Rona. Mario, nalpas ka matananangan. Masapa na masapa ka mapanay opisina. Adagayam na panan ni Papa. Nasapaan na pa nakimiting iti hotel. Maulawag. Anali, anya di mapaspasang makin ka. Kakapsutak. Talaga maulawag. Anali, naimaglakad din ta nasarapa ka. Mga na ito pa kumanti ulom. Agyaman ipatugaw na klatan. Kalpasan na, panawan na kon. Apay, anya ka dito mariklik nam. Ang kakapsotak, maululawag. Mga ano kaya't mga ipan ka iti doktor? Sana ka pakadanagan. Kabalak na ito. Ad-ada masapol na kayo opisina. Ang mga numalpas dun ti meeting na Amadeo. Madlaw na kapsot ti bagim. Nalusyaw ka. Tulungan naklangan nga agtugaw. Sa mamigatak doon. Nasaya at ton tirik na kinton madamdama. Umay kayong tulat tandanuanan iti opisina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aldaw gaya man. Nabayag kami, ti pa nag-meeting ba? Sa traffic pa. Ayun gayam, kumusta dito yung opisina? Nasaya at mat, Papa. Adagayam di maita eh. Sapsapulan da kaya. Imbagak nga agsublin tulatan. No napatag ti bagata, bawag tulatan. Ayun gayam, ni Rona. Matmaturog pa langit ay panawak iti balay. Parbangon ng anak kasangpet. Ay, hanya laki din ti asawa maya. Di mo tagbaliwan. Kat ni Ana na eh. Agkakapsot na pinanawak, Papa. Dandanin na talimu daw. Alya! Awagak man. Italaang amalokotak ti cellphone ko. Nagadug kaya mamiss call. Awagak man. Atay ta. Agriringan. Hello? Ada ako dito opisina. Kumusta ka? Nakapsotak pa ilaan. Sana ka makaumay dito opisina. Oo, sige. Ikaw ita. Taipan ka iti ospital. Mario, makaamu ka pa ilang di opisina. Taipan ko iti ospital ni Analay. Jak mas baalan ti kinaragsa ko. Iti na ito'y akinalakay kon. Jak namnamaan ang makabukulak ay. Isumat lagayam nga agkakapsot kan maululawag. Ang dadagsanak gayam. Ang nadam ti bakim. Saan ka pa ilang asumrag iti opisina? Jak kayat nga ang tatakas ang mapasamag iti anak ta. Palabsat pa ilang ti kapigsa ti panaginaw ko. Ang mga lalaki matisigog ko.
Nagsayaatan, tadamang tawid iti ipildido. Uray matayak taon. Amadeo, magangangaw ka man. Sana nasaya at adenggan. Nasarok pa ilaang amakabulan ang nagden na kayo kini Amadeo. Aginaw kan. Baka katawak man iti day ta kinaragsak yun, nanang. Mamati ak itan. Uray nataenganan ni Amadeo. Da kayo tinaikari nga agasawan. Gapo ka dita na si kuganak adagos? Kasjay ka din ko, ha? Inunaan niyo pa'y Damario ken Rona. Manon atawan nga agdenden nada. Santahin nga iraman ida pagsaritaan, nanang. Gapo iti panagsikog ko. Saan akayat ni Amadeo nga agtrabaho ak? Annadam ti bagem anak ko. Daamo day ta apa nagsikog mo. Naimbag pa'y daan nalikan papa. Abdan ton anak da. Da kami kini Rona. Awan pa'y. Talaga adi nang kayat tiyag si Koga. Oh, Mario! Anyat pagbarbarte kan? Rona, kaano nga tamat ipan nakaadaan tayo ti anak? Kaputa masikugan ni Anali. Umapal ka? Ha, saan to ang mapasamak day tay bagpagama pa nagsikog ko? Oray ko mamay sa lahang anak. Sumargang ka man? Saan to mapasamak day ta, Mario? Maawatan? Pangasim, tabosis mo. Saan ka di ngayon bagakkan kan? Nawaya kang agsapol iti sikogam. Ngamkoy daw ka. Papanawan ka dito'y balay. Lalaki, timpas kay mo. Nalungpo ang malatang ka. Adan mang tawid itinagan ko. Amadeo, anya day tang ipagbagam. Nakapsutak pa'y laang. Ay na, maayat anak man. Kasto'y gayang tiring na iti adda apo ko na. Wan gayam, anya. Amangan no dagiti makakitan to iti anak ta. Ipagaropdan to nga apong ko. Saan mat nga ta? Amo na mat nga agasawatan? Pangloko da nga ron. Ada ko maibagak. Amangan no mabalin nga na agtapay lang iti balay. Awan ngamin mga sikaso kanyak. No day tati problemam. Makipagnaad pa'y laang ni nanang mo kada tayo. Ay, kasla mabainak, Amadeo. Amang ano ada masao ti anak mo. Di ka madanagan. Siyak ti makamo kinirona. Dak ipalubos abastusan na ka. Kaano ka di arumar kami ka ni baby dito yung ospital? Agpapiksa ka pa'y laang. Mabalin ano maminsan nga alta. Awan mo't problema kini baby. Ta normal ana ipasngay. Ay na, nakaayayat ti apo ko. Ay, nakaturo mo't gaya mo ni baby. Dahil tati pagyamanak nanang. Nasingpat ti anak ko. Agsangit lang no nabasa ti lampin na. Kan mabisin. Imala ka na kayong agasawa anasing pa. Talaga naman niya? Inampun na kan ni Papa dito balay, si Kabakat. Nagmayat! Kinid daw ni Anale nga ijay kumapaila ang balay nga agnaedda. Kat, namnamaan nyo ama anusan ni Papa ti agyan, iti kasla obong ti baboy a balayo? Kinasaritak ni nanang. Tulungan nak ang mga wir ka ni baby. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Agsublimat lang ni Jabalay. Akuray ka man. Saan sa mata kaing-ingas ni Papa day ta anak yo? Ay, ado pa ilaan ti pagbaliwan ti langan ni baby. Mas daawak lang. Nalaing pa'y matlagkayam ni Papa. Day talaan. Amangan no saan mat nga iso, tinakasikogkan ka. Ano day jayan nga imbaga na? Nagbastos matan.
Narwama ko niti ugali ni Rona, nanang. Anya man ang mangagyo. Saan niyon atutupan? Sublatan ka kumaamang bantay kini baby. Tapno saan ka amapuyatan ko na kuma. Naimas mo't gayam titurog na. Nasingpat ti anak ta, Amadeo. Kaslamat maturog nga anghel. Apag iso nga agsabat kami iti ridaw kini Rona itay. Sumre ka kay ti kwarto. Sana ka nun nagtuloy. Tanagbainak kini nanang mo. Sana balik ko maapakitaan na kiti kinasabrak ni Rona. Sana lakit di nga iramraman a pabainan ni nanang. Ay, uray kasaritak ni Rona. Di naktumot laang dinggan. Baybayan nyo latan. Ado, tinasken ngay kamakam diti opisina. Ngam, si kanton ti makaam mo amang ituloy, Maria. Anda ka di pa pananyo, papa? Awan, saan mo ka di anatlaw ang manipod e di naipasngay ni Junior ko? Kanayo nun ang masapaak ang agaw. Wangag peso eh. Mario, sabali tirik na iti may nga ama. Kinapudno na, jak namnamaan nga iti daytoy atawon ko. Maadaanak pa iti anak. Nagasat kayo launay kini Anali, papa. Putno dayta. No kas kuma kini Anali ti kinasingpet ni Rona. Mabitla. Apay anak ko nam ti kasta. Napaliw ko ti kinasingpat ni Anali. Sige, Mario. Pirmaak lang dagitoy. Kalpasan na. Agawit ako. Ginapudno na. Dumteng to ti panawon nga italag kuking ka da ito'y kumpanya. Ti kotse ni Amadeo lakit di dyan nagsardan. Oray tadamat ni nanang iti salas. Nay maglakit din tawan ni Rona. Tadi na ko mairuruman manan ni nanang. Naimas pala ang titurog ni Junior. Nanamunta. Ada kayo matgayam di tiruar. May kuman painit ni Junior di tiruar. Makapasayaan gamin iti ubeng ti mainitan no kastoy abigbigat. Mabalin ka da sublatik nga ubahan? Sige. Daytoy. Inayadam laang barog. Talaga nasingpat Sana man nagsangit. Kit-kita naklatan. Baby. Pailasin na ka di. Kasla, bigbigbigan na kang agpaysa. Mailiwak launayin ama addaan iti anak nana. Nadapay na hindi bagang Mario. Saan mo nga ituloy? Rona. Mabit lang. Apa yan ang kas-asidag-tirik nam iti day tanga upin? Wanon, si Kati Amana? Anyamat na nagdakas ti panunot ni Rona. Pagat-atapan na kalipliputak ni Amadeo. Diyak man amo no apay anay magana ti kasjay anak ko. Dagkal ti panagtalag ko keng kanan. Kasano kumaan nagbalin ani Mario ti ama ti anak ta. Ti kamadalagan, sakto ti makisarita keng kuwan. Panawan kayo pay. Tapno diyak makasi nga iti panagsarita yung agasawa. Pasensyaan nyo lang kuman ni Rona. Bumaybayag. Kumarkaro mo ti ugali na. Amadeo, ay ayatan ka. Ay ayatan ka man. Ala, kasaritak to ni Mario. Adi nanto ulitin nga ubaan ni Junior. Tapno awan ti pariko. Anya kalakit din, Rona. Inubak lang ni Junior. Tinagitagas mo kat din. Kat noan niya ditang timbagbagang. Kasla nga minjak mamati ang makaputot pa ini, Papa. Nagtakas daytan a panunot mo, Rona. Papa. Mario,
Bayan na kabagsarita kini Rona. Rona, aglablabos ka. Anya launa yan ti problema kini Analay. Agurgura kayo, Papa. Napatpatagkit din day dya babae ngam siyak na anak yo. Kagangay nga isakit ko ni Analay ti asawak. Iha, ipatpatag ka. Ngamjak kanunungan ti dakas nga aramid mo. Sa anak pa'y anabayag asimbangput dito'y balay. Sinarununak mat adagaws. Naibaga kami ti katulong a pimanaw kayo. Saan kayo man lang nga nagpakada? Nabayagay na jak nagawe, danag ko. Kitaam ka nakataptapo kan dito'y balay. Wano, nauma kayo na pagpabainan ni Rona. Natangsit launay ti anak ti asawa. Nagalas ti ugali ti nangisukatan ni Mario kan ka. Nanang, saan niyo ko manalaglagi panday ta? Ay, anya ti panggap yung agsubli kayong dito'y balay? Masansan ko mga agawid ak dito'y balay anak ko. Dandanimat kit din makatawan ni baby. Di nakmat palubusan ni Amadeo ng agtrabaho. Sana bali, kabailakon nga si kasuan ni baby. Maawatak tinanag mo. Saan nangatan ang maanusan ti ugali ni Rona? Ang mga namangag ni Rona ti bagbagam. Da kami tumanan ti dakas ka ni Nanang. Tapno di kan marigatan ang mga iwan kini baby. Mga laak iti yagan. Agasan, napatag launay kada kayo day tangaubingan niya, Papa. Yalaan nyo pa iti mga awir kan ko, ana? Anya garot kat anak ko. Kat anyak sirbi ni bakit munda? Makasubsubli nga min, iti palayta. Amadeo, sana balin. Kabailakmat nga aywanan ti anak ta. Katuan mat nga min? Agin babak nang kanauna yan. Maganasam na una yung tibiyag ti kinabak nang ta ultimo ta anak mo, di mo aw-awiren? Isang batat man lang dati nga awan. Sa ituloy ko tigtrabaho. Ang mga nang napatagday tayo. Hello? Oh, Albert. Si Kamat Gayam. Oh, isumot lang nga nabayag ka asa na nakita. Nagapo Kamat Gayam iti abroad. Nakamami ti dayta. Okay, sige, umayak to. Ituloy ko lang dito yung trabaho. Bye. Nadda mo na ti kaagdag. Dinandaras mo nginidap ti cellphone mo. Asino day jay? Na Albert day jay, barkadak. Kagap-gapo na kano iti abroad. Siguradom lang. Imbaga kon. Nawaya ka nga agluko iti uray asinong a babae. Saan ka lakit di ngagpatiliw kanya? Apay nga inlibag mo ti Rida, Rona. Anya ti kapungtot mo. Papa, sa dino ti ayan ni Anali. Anali! Ayan mo! Umay ka, darasam! Anali! Apay manan aya. Luklukon na kayo ti asawa yung Papa. Agpadata na ang lilaw. Anya ti kayat mo asawan. Saan ka maawatan? Apay, Rona? Kunam nga tajak maamuan ti palimod yung kini Mario niya. Mabanan tayo atap ko. Lipliputan da kami kini Papa. Anya ti sasawang. Papa, sigod gayam nga agayan ayat da Mario kan Anali. Anya? Anya Anali. San ka di apod no dayta, ha? San ka di, ha? Apay! Ang sangit ka natan! Di ka agsao, ha? Ibagam ka ni Papa di peso! Ibagam ka ni Papa! Rona, ibatan ni Anali! Masikat ang laon na yan! Daytoy ka di, babae ni kanunungan niyo, Papa! Linibutan na kayo ng arudan! Ni Mario di ama di anak ni Anali! Saan na da kayo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pasyarak iti lang. Ay hitod ka unay. Yung kayat ko amang ngagking ka, di ka napundo. Amadeo, pakawanan na ko, ma.
No, kasta. Puno. Mamati ka kumakanyak. Saan ka lipliputan, Amadeo? Tinagpasulak lang kan ka. Saan ko nga impudno kada kayo tinagbalik na napalabas mi ka ni Mario? Nga maapay anak. Nasakbay asong batak ti sa lunsod mo. Tangganak pa'y. Nabayag pa'y nga gamamuta. Insinan ako ni Mario. Gapo iti kinaambisyoso na. Naamwakla ang aniro na ti asawa na. Idi agayan ayatan. Nga maapay asal mo yung putno adagos kanya. Pakawanan na ko ma. Aklunat. Basol ko da ita. Napanunot ko. Nga adda riribok ti mapasamag. Numadoktalan yung kaniro na ti amin. Ang mga nusan na natuloy ti kasarta. Mamati ka kumakanya ka, Madeo. Ay ayatan ka. Saan ka lipliputan? Hala. Sa damatag siyang. Siya ti ad-adag sa ka. Lumasakitan ka. Kalpasan, timpod no ni Anari. Kaya't ko adwata mo ti agsarita. Lalaki iti lalaki. Papa, Mario, nakasaysaya ataking ka. Ngum apay. Papa, gapo iti kinaambisyosak. Tinalikod ak ayan ayat mi kani Anali. Hindi nagkita kami. Nagtulag kami nga ilimod milangan tinapalabas mi. Saan ka di apan ang lukot ita? Panagkunag, awan ti bidot iti nagbalin a pangadang mi. Tapara iti panagulimag tayo amin, Papa. Kat anya ti kayat mo apanunutag? No sika ti nakapasamakan ti amin. Anya ti malikdam. Ulitag, Papa. Pakawanan da ko ma. Mabalin nako na panawan. Sa anak ang mababalaw. No addan panagduadwak. Kano addan rike ti panakilangan ko king ka. Anya ti kayat asawan day pirona. Apay nga agkaiwara dagiti pagananay ko. Saan ka na kaya't makita, Mario? Pumanaw kan! Anya? Narig mo! Saan ka na kaya't agsinatan? Pirona denggen na ko ma. Awan basol ko. Awan di basol mo, ha? Awan! Awan! Pumanaw kan! Diyak kaya't na makita ti panagruprupam! Pumanaw kan kunak! Pumanaw kan! Dara. Nung saan ka pala pumanaw? Inuwar ko ti paltog kat paltogan kan! Patayin ka! Kat nung mapatay ka, isarunok mo tiyag pagkamatay! Linukunak. Linukunak. Rona! Anya ti mapaspasama king ka. Apay agririyaw ka. May bayan na klayag, Papa. Agkalma ka. Agkalma ka. Sabi nung amin sa inyo, Mario. Magawayan. Di kinapigsama. Awanan bain na niya, Mario. Pinagtalaw ka. Pinagtalaw mo. Ngam agwalwala ka. Masakit mo't lang tirakim mo. Apay malaw. Kasi ka, Papa. Kalpasan ti panang lipot na kadata. Kalpasan na liniputan data, Papa. Kaya't yung pailaan ti agpakamaag kini Anali. Sana na kayo ti ama ti anak na. Rona, kalma ka. Usto tayo tahan. Nanabibang! Umayo ipak ni nagdewara. Darasin niyo! Ang igusak. Awagak na kiti barkada katrumwar kami. Ay di ka numuray ka. Namartag ka. Amo mo niya ti mapasamak mo na. Saan da kay gawit, Papa? Awanan ti sirbi ti biyag ko. Isama ka mo na niya ti mapasamak ka niya. Ay, diya ako na igawit ni Rona. Ano muna, tanabartag.
Lalaki din, dagiti mapaspasama. Anay, kung nakaturog ka, agsangsangin ka. Nangag ko ti panaglalaaw ni Rona. Tsak namnamaan akastoy ti pagtungpalan dagiti pasamag. No amok la ko ma. Anya, ti kayat mo asama. Nasaysayat ko mga imputnok ti amin. Mabutangak namin. Nga mga nusan amatuloy ti kasarta. Di mo panunutan lang ka. Wala, maturog ka. Sabdan mo ti agsakit. Tama ka no makariing pa iti anak ka. Amadeo, mamati ka kumanganak ta ni baby. Saan da kayo aliniputan ka ni Mario? Saan ta pa'y laang nga pagsaritaan tayo ta? Kaya't kung di makailan. Tanay, nabanbandog ka. Nabandog mat, di panunod ka. Nagkidaman ni Mario. Marik nag-akaslaliklikan na pagsaritaan ti amin. Da ito'y kanit ti pangrugyan ti panakadadaan ti panagdan namin. Naamuanan ni Rona. Babaan iti may sagayam ni Mario tinapalabas mi. Pinapanaw ni Rona ni Mario. Anya? Idinto amarik nakakaslabim maawan ti panagayat ni Amadeo kanya. Ang mga noy sublat nak matapapanawan. Saan namat nga tangaramiden day ta anak ko? At dati anak kiyo, agapuna. Sabsabidungan ni Rona ti panunot ti amana. Ani Mario ti ama ti anak mi. Sikat makaamoy ti pudno anak. Lumtaw tumatlaang ti kinapudno. Nanang. Mariknak ti saang amarikrit na. Nagbidot ka iti panagilimod mo. Gamawan ti basol mo. Tasakbay anagam ammo kayo kina Amadeo. Nabayag idin abinaybayan na ka ni Maria. May katloytan nga aldaw. Adi imay ng opisina ni Mario. Anya, ti kayat na aso. Iramraman na ti trabaho na. Gapo, tapi napanaw ni Rona. Awagak man ni Rona. Antay ta. Agriringan ti cellphone na. Apay papa, maningsi nga kayo. Awan man ni Mario. Saan ka di pa yasimbang pa? Pinagtalaw kon. Awanan ti bibiyang ko kan kuana. Padasan na ti agsupli. No kayat yu ti agsina. Saan yung iramraman ti trabaho yu? Naimbag ko ba no makatulong ka? Baunak ni Anali. Anyat sirbina, wano pagtalawan niya kadimantan? Saan mo apakibiyangan ni Anali? Bukod mi aparikot nga agasawa daytoy. Ano taro pa Mario? Kinaramutan nak ni Rona, nanang. Nakaro ti pungtot na kanyak. Nasaan nakapimanaw. Amang ano impay-pay suna tinang paltog kanyak. Nyalakit din tinagtungpalan dagiti pasama. Ngam na panunuton. Awan ti basol yaw kini Analay. Nakulapan ti panunot na. Sigod asa na nasaya ti panagdun nami. Ngam saan ako na makababawi tagasawa kami. Ngam kasanon ka pinagtalaw na kamitan. Nana, mabit lang ha. Umawawag ni Papa. Sumbatak ti awag na. Hello, Papa. Anya ti plano? Bay-bayam ti trabaho? Papa. Uronayan ka, Mario. No di ka dumtang dito opisina, manunuto kon apudno timbaga ni Rona. Sige, Papa. Umayak dita. Pasensya kayo lang kuman. Nagpuskol ti pa nagrup-rupa man niya. Nagawid ka lang aro din di balayo, ngam nagsubli ka pailaan. Rona, awan kinapudno dagiti ipabasol mo kanyak. Kayat mo, taulidak ti magtungpatungpakan ka. Saan ko nga'y palubos nga iroromanak? No adaman basol ko.
Ti panangilimad ko iti napalabas ko. Ngam uray ka ano man. Sa anak-anak basol iti asawak. No saan nakaapapanawan ni Papa, siyak timang papanaw kan ka. Da kayo tagdinak ni Mario. Agbagay kayo, ambisyosa. Sige, tagibasit ti kinataok. Ngam ibagakkan ka. Tsak sublian ti tao anang baybay akanyak. Saan ko apanawan ni Amadeo? Gaputa amok nga ayatan nak. At datin dara ka seminar jay Davao. Makalawas ti kaawan ko. Kat sikalaang ti mabalin a pangitalkak iti kumpanya. Mario. Sige, Papa. Pagyaman na kiti panagtalkiwan yak. Amok akabaalam ngay matunan ti kumpanya. Jaknam namaan ni ron. Saan mo't amasango ni Anali, tadamot anak mi nga iwanan na. Bayan niyo, Papa. Siya kailangan ti makaamu iti kumpanya bayat nga awan kayo. Papa, agyaman na kada kayo. Tayo tilaksid ti amin. Di mo ni tuloy ti kayat mo nga ibaga. Yakon kayat apagsaritaan day ta. Sige, Rumuarang. Malam to ninton makasubli. Wenno amangan, no agdiretsuwak pa yan, ijay palay. Nagadal na kito'y kawas nga itugot mo. Kaslahas, saan ka magtan nga agsubli? Kaya't mo ka din, dyan ko nagsubli ba yan, ali? Ha? Makalawas ko lang, ijay Davao. Ang mga agawis ng tupay, nagpasyar kami, ijay dyan sa. Siya kung ti makaamo nga gimpagi kadagita. Masapula na saya at ti panakikupin na. Mailiw kaminto ka ni baby kan ka. Anali, saan mo ko maabay-bayan ni baby? Laglagi po mo dito. Ipatpatag kayo unay. Iti anak. Nasayat mo, no agbayag ni Papa iti papanan na. Maaramid ko ti amin na kayat kung aramitan. Anya ti kayat mo asawan, Rona? No pagtalawan ka, adda ka di mabalin mo? Saan mo mabalin nga ramidan day ta, Rona? Asawak ni papang mo, kat adamat karbangak, kan ada anak mi. Malukom ni Papa, yung dinak maloko. Ni Mario ti ama day jay nga ubing. Saan ka di? Sana pudno day ta, sa anak ada ka sa babae. Tramaan nakpay. Apagiso, agbakasyon ti may sa katulong. Isuasi ka pa lang ti katulong dito balay. Anya? Sige, padtaksam ti agreklamo, makaraman ka kanyak. Kaya't mo, tapagtalawan kayo, ha? Pangaasim, saan mo kumanga iramraman ti anak ko? Mga nudakdakas ti pagtungpalan dagiti pasamak, nagyang ka dito'y balay, kabayatan ti kaawan na Amadeo, anak ko. Anusam kumalaangan ti ugali ni Rona. Makasangit ak manananang, iruruman naklaunay ni Rona. Ipapabasol na kanyak tiba nag-asaan kumat nga aramid. Panagnagkam nga awan ti basol mo, anak ko. Diyak mo, napagpatinggaan ti panagibtor ko. Aganos ka? Sana bale? Inton sumangpet ni Amadeo. Santon ama aramid ni Rona ti kayat na. Day tamat ti pagyamanak. Sana nagbalbaliw ti panagayat ni Amadeo kanya. Anda kami pala ang itilugan ni tayo makaturog ni baby. Nakain-inosente ti lang ati anak ko. Awan pulos amo na kadagiti mapaspasama. Ni Amadeo. Mabitlangan. Antan makalawas na ijay Davao. Hello, Amadeo? Impulong ni Rona kanyak. Manipod, imbanawak dita palay. Ijay palayo, tinagnaadam. Sana pod na dayta. Agtalag ka kumakanyak. Saan ka kadipay nga agawin? Masakit ka kadi? Di ka di Papa dayta? Siyak man ti makisarita kan ko na. Papa, mamati kayo kumakanyak. Agkit kita da Mario kan Anali ije parayda. Rona, anya ka di dayta pa ng padpadakas mo kanyak. Saan apod no dagiti pulpulong mo kani Amadeo?
kumapay lang asumangpit ni Amadeo. San mat asungsung batan ti awag ko. Madanagan ak matan. Ni Amadeo. Hello? Anali, Itay pala ang or-orayan ka. Madanagan ako noon niya tinapasamak mo. simpan patakaw na. Daak na di ospital. Amadeo? Amangan, sa anak ko nga ayak. Amadeo, saan ka kumangagsaw iti kasta? Ay, ayatan ka. Sa dino ti ospital ngayan mo. Anyang hospital ti bagbagan. Asin ti kasarsarita iti cellphone Ni Amadeo. Papay, tanano ni Papa? Idid mo kanyak ta cellphone, kasaritak. Papa, ayan nyo. Hello, Papa? Ang daak na di ospital. Nakapasot ako na. Amangan, sa anak ko nga agpay-agpay. Anya ka di dita sa asawon nyo? Anyang hospital ti ayan nyo, umay kami dita. Basol mo, Anali, nadada ka sa mapasamak kini Papa. Santa ko man ngag pinabasol, Rona. Sa dino ka nga ospital ti ayan ni papang mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amadeo, anya tinapasamak kan ka. Impakadam idi amapan kay Jay Davao. Nga masakit ka mat na simbang pat. Nagdakalan ti kimot to nga. Lakaya ko. Mabalhin sa anak ko nga. Saan ka kumangagsaw ti kasta? Kasano kami ni ti anak ta? Ay, ayatan ka, ulay. Ay, ayatan ka matunay. Saan ka ngagsaupay? Itulay mo ti agina na. Agpaimbag ka. Apa yung nagawid ka? Asino nga rin mang bantay ka ni Papa di ospital? Ninanang pailang tinang sublat kanya, Rona. Nasaya at man. Kanaimbag na nagawid ka? Kaputaan na napat nagapagsalitaan ta. Amom ka di no apay anak sakit ni Papa. Amo ka pabasulan, nak. Talaga mat? Apay, ti amom? Pudno anapan ni Papa di Davao? Naamwa kiti may sa agayim na apada na negosyante ngay di bagyo tinapanan ni Papa. Anya? Rinig na nalauna ti panang lukom kan kwa na. Iso ang nagsakit. Saan ko alinuko ni Amadeo? Diyak kabalan nga aramidan day ta. Gapot ay ayatan, nak. Kat? Gaputa ay ayaten na ka? Ginundawayang matan day ta panagayat na unay kan ka? Dahil tilaglagi pa ma? No dakas ti mapasama ka ni Papa. Saan ka ang mapakawan? Apayasan ka ang mamati nga awan dakas nga aramid ko. Pagkabasulak ka din no nagayan ayat kami di ka ni Mario. Sakbay anagam-am mo kami ka ni papang mo. Ura inton bigat ko man nga may kayo dito yung ospital. Amang ano da kayo mati makaala iti sakit yun no kanayon kayong agpuyat. Sika nga minti pampanunutag anak ko. Kat, kumusta gaya man ni Amadeo? Maturog matmanan. Adan itinasaya at akasasaad. Ngam, agbayag pa dito yung ospital. Nadlaw ko ang nagsangsangit ka. Maladingitan ak iti kasasad ni Amadeo na anang. Aglalo ta siyak ti pabasulan ni Rona. Anya nga tatagpay siya. Rinig na Amadeo tinapasamak. Ngam, awan basol ko, nanang. Ay, agarubos man ang dagitiluwa. Ay, saan tan apagsaritaan day? Kasarsaritak lang itay ni Amadeo. Nakaturog matgayam. Amadeo, anya ti pudno. Nalimad ka di tiguram kanyak. Kat day tatiga po ang nagsakit ka. Ay ayatan ka.
Awan kinapudno dagiti ipapabasol ni Rona kanyag. Kalpasan ti panang loko ni Mario kanyag. Gapo iti kinaambisyoso na. Si kalaang ti inayat kumanan iti pudno. Anali, apay ngagsagsagit ka. Nakapuot kagaya man. Kumusta ti marikrik nam? Nangapso talat. Paglakayak sa dito yan. Nukas pangarikan. Tasaan ako nagkakayak. Di mo to ko mamaypayan. Amad iyo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Ada kayat ko amamuan kan ka. Siyak ka di makagapu ti panagsakit mo. Ada ka di ilimlimad mo asakit tinakam mo kanyak. Ayat nun. Kaunay. Napat siya managbasulak. Saan ko maatibagim ti pagikaruam? Sawam no anya ti pudno amarikrik nam. Pasensya kayo lakuman. No italaang manan anak sarungkaran kayo dito ospital. Awat ang yaman na. Maawatak nga ano ti pakakumikuma medyo bisin. Kumusta ti kumpanya? Nasayahat, Matt. Dahil lang, ada dagiti masapol a pirmahan nyo. Inton maminsan nga umay ka ditoy. Itugot mo dagiti masapol a pirma. Ada ko madamagag kada kayo, Papa. Ano na siya? Saan na maipanggapit ti kumpanya? Amok nagtalag kayo kanya. Pagduaduan nyo ka din ni Anali. Ay atag ni Anali. Ako ang pinapasak ti bagik. Aging ka itinagsakit. Awan kinapudno dagiti impulong kada kayo ni Rona. Pulos asan kami nagkitkita, bayat nga awan kayo. Sa anak nagaw-awi di balay. Saan kayo kadipay nakapagtunos kini Rona? Saan pa'y, Papa? Ayayatan na kayo ni Anali. Nagasat kayo. Ako at nagpada kami nagbidot iti panangilimad mi kada kayo. Sige. Tinggag dagiti dadumapay kay pagam. Papa, awan basolyo. Sakbayan nag-asawa kami kay Rona. Nabayagan na nagsina kami kay Nanali. Ako at dahil takat gapo iti kinaambisyosok. Pasensya ka Mario. Mariknak nga kapsot ang manan. Ituloy tanton sa sarita ng tabigan. Inkadaman ni Papa. Anya matatipod no apang panunutan na. Kasla liniklikan na pa'y dagiti daduma kayat ko may baga. Naimbag pa kini Mario. Ngamsi ka abukod ko nga. Di mo pulos imparik na ti kinapatag ko kika. Papa, anya nga min sakit yo? Pag-aasim Rona. Agpalbaliw ka ang sakbay amatan. Anya? Amok no anya ti pampanunod. Itapay la agpaaramid akon iti testamento. Agkatlo ti panakabigay dagiti sanigwa. Maisa ti mapanking ka. Katiad ato ti mapan kini Anali kanti anak may. Anya ti kinunayo? Sana mabalin. Yak kumalakayat ti agputon. Taak pa ilang di ospital. Tapno ibagakeng ka. Sinubok ka lang. Di ta kay malangan? Mabait lang. Yak pa inalpas. Saan na kapakisuran? Tatamot ni Anali ang mga sikaso.
Sigurado kayo, akayat yu taag na dito'y nanumong abalay may Amadeo. Uwag. Ang mga adadadyak may imbagan, no ijay palay. Ang mga lumatayak iti konsumisyon kinirona. Ang talaki di masao ti anak yaw. Amadeo, orasan ti panagtumar mo iti agas mo. Ang yaman na ka, nanay. Na ito'y ti pagimbagan, ti uping ang asawa. Tanaasikaso. Ay, gayam. Kumusta, ti anak ta? Ay, nanang. Pakikita yung man ni baby iti kwarto. Pinanawak nga gay ay ayam. Sige nga raw, anak ko. Kita lang agpaiso. Dumagdagkalan ni Junior. Kinapundong na. Jack inarapaap ti maadaan pa iti anak. Ngam timteng ni Junior iti biyak ta. Nakawag kayo man, Papa. Nakarawar kayo gaya man iti ospital. Ito'y balay na anali, tinapilig ang pagpaimbagan. Awan kaya, awan ka din ti plano, masang patan ni Rona. Papa, Ipalubos mo ka di, amarak-rak ti sakramento yo. Saan ka amasayang? Edi ka din nayo, nakaragagsak kayo ato ha. wan Papa, naragsak kami idi. Sika ti lalaki, saan apakay babayan? No sika nagpakumbaba. Pasapul asika ti mangipamos pusan iti panagurnos iti panikotyo. Wan Papa, May kanto dito tayo tuloy tatag sarita. Pagsaritaan tapay, ti may panggap ti kumpanya. Tanasurugan na makabulan adyak ng opisina. wan Papa. Mailiw nga rudan nagiti empleyado ka na kayo. Napanunot mo mutlang ti subli lalaki. Kunakpan na dan sa bali akadendinam. Rona, awan ka din Apolos ti patagkukan ka. Saan ka mailiw iti ka naragsak kay di? Asino ti aking basol? Agpagpakumbabakan ka. Pakawanan nak. Ay ayatin ka unay. Ops! Ah, Di mo gamdan ti umarakop kanyak, Mario. anyak mo ti dakes nang arakupan ka kat agasawa tamat. Rona, Nagkakit din, di ka pa'y nagdigos. karnusin ta ti parikot ta. Anya ti mamait ti kinanamay no saan tamat anaragsak. Dahil ti bagakan ka. Masapol nga aginayat ta kas agasawa. Siya kung ti mangituloy ang mangimpake kadagiti arwatan minanang. Aywanan yung tulatan ni Junior. Ay na, maikaw ak tulaki de. Nagbalin anaragsak dito'y balay, manipod ka at dayaw. Masansan to asarong karanda kayo, nanang. Nagburabit, umawawag ni Ron. Hello? Hello? Anya ka di, Papa? At pa'y plano yung agawin dito'y balay, wano-awanan? Di nakpay din kabain nga amam. Saan mo nga mo tinasaya at apan nakisarita? Kapoy din na babae. Sige. Uraya mamakasang putak di tabalay. Aglablabas ka na. Agsarita ta na imbag. Saan ka di apod no ti kinunak, Papa? Gapoy ti dayjay a babae, nagbalin kayo amaag. Linoko na kayo lang arudan. Talaga ka di asaan kang agtalda. Awan ti basol niya anali. Maag kayo, Papa! Lalabas kan. Bugbog kawan nakit din nga amam. Tinumpadak! Kagurgura kayo, Papa! Anali, anya tinapasamak mo. Awan ang yaman daytoy. Dinong parnak nga indoron ni Rona iti panagsabat mi. Nalaos unay ti pungtot na. Diya akong nagawidan. Tibagin. Natungpak ni Rona. Nagbabawi ako. Anya, saan pa'y asimanpot ni Rona? Napanan ng haruna. Madanagan akmat Papa. Napanan na nga ta. Inawagak yung saan nakasungsungbatan. Nasakit tinagam na. Iti panang tumpak keng kuhana. Tiday jay laeng akalito.
Anay tulad ko adiswan ti anak ko. Maawatan kayo, Papa. Nalabas namin ni Rona. Ay, jak mayulot ang trabaho. Agkuyog tanton, hinton madamdama. Sa pulan ta ni Rona. Kasino nga tati umawawag? Hello? Anya? Nabartakan ni Rona kat madamang agpagpagunggan. Sige, umayak. Itamat lang. Bye. Mario, Barkada ni Rona ti mawag, Papa. Ado kanu ti lalaki nga agiinom iti dadya abar. Hoy! Patan nyo ti asawak! Mario! Darupag na ka! Mario! Mario! Umaykan! Partakam ti magnaronan! Umaykan! Dandani ako na isagmak ka na ganyan lalaki. Nagitiawanan pain. tandani na isagmak ni Mario. Kapagin ka. Kasanod, dadakas na pasamak ko na. Papa. Papa, bayan na kumamakisarita kini Rona. Masay-sayat ngagpaiso. Nunda kayo ngagasawa, ti agsarita. Rona, agsarita tanto ninton madamdama. Rona, saan ka kadipay anabanog kadagiti aramiden? Korang kadipay ti panangipariknak nga ayayatan ka. Mario. Rona, Awanan na. ayayatan ka unay. Ayayatin ka man. Pagkawanan na ko, mahal. Lukastoy mo't laang awan pagbaliwam, Rona. Napanunod ko hamasapol alumiklik kami kini Anal. Mangpatakder kami iti bukod mi abalay. Panawan na kami, Papa. Mabali na panunutam. At ikinabak ng laang ni Madeo ti kinamat ko. Ngam ti kinaragsak ti panagdan nami. Kan ti panagayat mi iti tunggal maysa. Iso ti kapatgan. Ita ka di ba panawan na kami? Tanagbaliw ako. Maragsaka na para kin ka iha. San laan na para kanyak, Papa? Nudikit para kada kami kini Mario. Kaya't ko, naragsak kami kumamatan. Nasayaat no nakaamiris ka mutlagan iha. Nanay, apeng agsangsangit ka. Makasangit ang itinalao sa ragsak ko. Anali, pakawanan ako, maha. Ado tinagwasulakan ka. Ay ayatag mat ni Mario. Akas iti panagayat mo kan ni Papa. Nandiyak mas mahalan ti kinaragsak ko. Pudno launay. Ayat ti kapatgan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.